No niin. Jotakin muuta on seurassa tätä. On kyllä aika lyhtyä kuin jonkki. Se kyllä semmoisin kevätellä. Mikä niin saitti se mä, että nyt ikä raskin brunit oleks. Nyt mä olen vähän noita mikrofonille, jos mä lähden tälle. Juttu ei pari kovasti sissikuosta. Proviisia ramahtuta. Jotas nyt. Kura pojat natukka arjovat. Niin, ainoa ottaa paljon sen ikäkö. Se niin mä ylevällä toimittan. Ylearu pitää sitten kaiken kylästä lähteä. Ne saa siis. Ne tulee sinne alla visattua. Tarkemmalle mä ei pidä ronina. Ain vestään alla sun maarit. Aa, sä olet tuolla. Aina ei tahtnut ka halvaa tätä. Ronib naaber puu otsa praegu. Niin kuin minä teda kevadel. Sealt passisin. Nyt on siis tää. Mitä samasuguse teekonna ettei. Ja vaatab ja määrab seal oma ette. Kui ma midagi valesti teen. Kulad ka jõuavad juba natukene harjuda sissetungi ja kohalolekuga. Mitte väga peale toetada ja pesal. Mitte väga kõigub küll. Saab väga. Mitte olen siis, ma ei kõige jälle poimine. No niin. Tegelikult oleks ühte saltfretti ka vaja. Aga seda mul vist ei ole. Võibolla on. Võtta. Võllime. No niin. Kuskile. Kuskile kuskile. Jah, ma võtame selja kohti korraks maha. Kõis hästi ei kõni nii pidi. Ma pean panema tõmber teist pidi. Ei kyyni poika tänne.
Rõngad jalga. Rõngad valmis siia. Kuskile, et siis kergem neid võtta. Sule jaoks kui ümbrik. Mis võeda ei saa hästi, võtame ära. No, ma ei tea, võibolla siit on paremini näha. See on liiga valge, ma ei tea. Ja selle paneme siis esimesele pojale. Panen talle, teen valmis selle ümbriku ka kuume, siis sule paneme DNA prooviks. Nüüd siin oli 9 puu. 17. Poja me siis esimesena võtame. Märk on ka valmis. Enne seda me käisime just must 4 ja valge plastik on siis 7-0-9-6. Põhjadest väga, väga nagu ei rabelu. Võibolla me ei peagi midagi peale panema. Et igaks jooks on kaasas küll. Siia, loodame, et ta ei tee ma tükse väga valgeks. Siis vasak jalg olema. Vasakusse paneme siis 7-0-9-6. Metall, mida ma just enne ütlesin. Aga ma seda panin. Üks, kuus, kolm, viis, neli siis. Ma panen siis tiiva ära. Teiva pikkus 350 mm. Teine asja on siis nokka pikkus. Täpselt 10 cm, siis 100 mm.
paar sulge. Selle pojaga peaks siis kõik korras olema. Me järgmise numbrit ka juba paika. 16355 läheb talle paremasti. Ja paneme siis 715T. Nii kogu see tegelase selle. Noh, kuidas sa ain tunned ennast seal? Mitte väga ei kindla. Nii, vana tuli tahtis söötma tulla. Ah, Karl. Saatja oli seljas. Noh, näeme vahele. Aga noh, loodetavasti ta ei... Seedi seda ise ära, vaid annab ikka poega selle pärast. Jaha, jäime vahele. Mis ei ole suuri hea, aga juhtub. Siin istus küll väga rahulikult. Kuulema olen alla. Ja küll. Ega sul seal ei ole nii mugav kui mul. Olen teen tööd. Jah. Et siis vasakusse jalla ka 715T. Paremas jalga paneme siis 16355. Kuulis 140 millimeetrit. Nukk paistest on natukene väiksem olevad kui eelmis. Millimeetrit. Mm-hmm.
kaalutada. Koma yks kilo. Niin, sit otamme viimase poja jaoks ka rõngad valmis. Järjest võtta siis 7-1-5-U. Paks U-ga U-tähega lõpevad rõngast sai saab siis täna. Paneme all poole, siis te näete. Tame siis selle valmis. Ja 56 on teine rõngas. Siin istudas üles natuke. Aga teile vastu ei ole. Eriti ei paista, aga niisugune ta on. Pane mida lukuga kinni. Ja loodame, et püsib kauem kui see plastikrõngas tõenäoliselt. Kolmsada 315 on selle tiiva pikkus, on järgelikult kõige väiksem.
23. Veel lühem kui selle eelmise. Juba tehtud. Ja olen ta ära ka kogus. Ta on siis alla 2 kilone. Ja kui te näiteks tahate teada, et kui kaugel pojad tavaliselt teist on kaamerast, võime selle ära mõõta. No, pesa keskkohani, ütleme selle kõige lähema poja peani. 1,30 m, 1,40 m. Ja siia pesa servani on umbes 70 cm. Ja palju see pesa läbimõõt näiteks on. Ja võime ka ära mõõta. On 170 cm. Lutsa peale mine. Üks asja oli küll. Ikka puhastanud seda kamera klaasi. Parema pildi. Võtame, et läks neid paremaks. Peale võhata ei saa sinna. Aga vähemalt silma järgi tundub, et läks.
Loodame, et te siis saate nende poegade lenda minekut siit jälgida nüüd ja juba neid ära tunda erinevate rõngaste järgi. Vast said ikka rõngad õigetesse jalgadesse ka ja kõik on korras. Nii et järgmise korrani. Ma pean nüüd hetkema ennast siia külge. Kõige külge, et saaks ennast alla sõigutada. Aga teile ei meeldigi, et ma ära lähen või. Mis nüüd siin tahtsid öelda? Nüüd ma küll lähen. Pildi tegid puhtaks ajal. Jah.